Lecture Club Benjamin. Niveau 3. Gorillo mène l'enquête. Cette histoire se passe en Afrique, dans une grande forêt. C'est là que vit le gorille Gorillo. Il n'est pas très grand, il n'est pas très gros. Mais c'est le plus fort, le plus costaud de tous les gorilles. D'un coup de patte, il pourrait déraciner un tronc d'arbre et le lancer au-dessus de la forêt. Vraiment, qu'il est costaud. D'un coup de tête, il pourrait assommer 2 éléphants furieux. Il est vraiment costaud. Gorillo porte une casquette, des lunettes fluorescentes et un nœud papillon fleuri. Jamais personne ne se moque de lui. Ah ça, non. Personne ne veut le mettre en colère, de sa grosse voix. Gorillo chante toute la journée. Il adore chanter en grattant et tapotant un drôle d'instrument qu'il a fabriqué avec une noix de coco. Do ré mi fa sol la si do. Moi, je m'appelle Gorillo. Si vous avez un problème, si vous voulez qu'on vous aime, composez le numéro SOS 000. Oui, je suis là. Oui, me voilà, moi, le gorille Gorillo. Mais Gorillo chante faux, très faux, horriblement faux. Quand il ouvre la bouche. Do ré mi fa sol la si do. Aussitôt la pluie se met à tomber et les habitants de la forêt chuchotent, à l'abri sous leur parapluie, on en a assez d'être trempés, d'éternuer, de grelotter. Quand s'arrêtera-t-il de chanter? Gorillo ne se rend compte de rien. Il continue à chanter en pensant à y venir, il rêve de devenir un grand détective. Il veut résoudre les énigmes les plus difficiles et poursuivre des bandits. C'est pourquoi, ce matin, le super gorille peint une pancarte au pied de son arbre, Gorillo. Détective privé. Frappé avant de monter. Gorillo accroche la pancarte sur le tronc, puis il grimpe à l'arbre et s'installe confortablement sur une grosse branche. Qui sera son premier client? Les heures passent lentement, mais personne ne vient le trouver. C'est étrange, dit le gorille. Le panneau est peut-être trop petit. Alors, il fabrique une pancarte 2 fois plus grande avec des lettres 2 fois plus grosses. Et comme la première fois, le gorille attend patiemment, assis à califourchon sur une branche. Quand la nuit envahit la grande forêt, Gorillo n'a pas vu le moindre client. Il est déçu, terriblement déçu. Et il chantonne un vieux refrain. Sous la pluie, évidemment. Le lendemain matin, le gorille se réveille de mauvaise humeur. À ce moment-là, il entend un drôle de bruit au-dessus de sa tête, hic. Qu'est-ce que c'est? Grogne le gorille. Excusez-moi, hic, répond une voix. C'est moi, Loquet, hic. Loquet, hic? S'étonne Gorillo. Non, hic. Loquet tout court, c'est mon nom. Le gorille lève la tête. Au-dessus de lui se tient un oiseau qui explique. Hic. Je suis un perroquet. J'ai le hoquet depuis ma naissance. Hic. Savez-vous comment je pourrais arrêter? Hic. Gorillo est très surpris, c'est la première fois que quelqu'un lui adresse la parole. Tu es nouveau ici? Demande le gorille. Oui, hic. Je suis arrivé cette nuit, répond l'oiseau. Le perroquet ne connaît sans doute pas Gorillo, le gorille costaud. Que se passera-t-il quand il saura à qui il est en train de parler? Le gorille hausse les épaules. Je ne suis pas un vétérinaire, mais je sais que, pour soigner le hoquet, il faut avoir très peur. Il faut avoir très, hic. Très peur, répète le perroquet. Je veux bien t'aider, dit Gorillo. Mais tu vas d'abord rendre un petit service. Me rendre bien sûr, hic. Fait l'oiseau. Écoute bien. Commence le gorille. Vole aux 4 coins de la forêt et annonce aux habitants. Venez tous chez le nouveau détective privé, le super gorille Gorillo. Compris? Hic. Compris, dit l'oiseau, qui s'envole aussitôt. Le perroquet volette d'arbre en arbre, de buisson en buisson. À chaque fois qu'il rencontre un animal, il lui crie, viens, hic. Vite chez le nouveau détective privé. Un détective? Quel détective? Le super hic, gorille Gorillo. Ajoute l'oiseau. Dès que, le perroquet prononce ces mots, les animaux de la forêt se cachent en tremblant. Ont-ils peur ou sont-ils malades? Au bord de la rivière, Banani Hippopotame fronce les sourcils, où vas-tu maintenant? Je retourne voir le hic. Le gorille.
Il a promis de guérir mon hoquet. N'y va pas, s'écrie Banane. 2 va t'arracher les plumes. Il va te tordre le cou. Tremblote un gros crocodile. Le perroquet est étonné. Quoi? Cet hippopotame et ce crocodile ont peur du gorille à casquette? Il n'a pas l'air, hic. Il n'a pas l'air très méchant, pourtant. Constate l'oiseau. L'hippopotame dit à l'hoquet, c'est le gorille le plus costaud de la terre, il pourrait te réduire en bouillie. Il est terrible, il est horrible, ajoute le crocodile. Tout le monde tremble devant lui. Une bouillie de perroquet? Terrifié, l'oiseau se met lui aussi à trembler. Tu as peur? Demande Banane. Oh oui, dit le perroquet. Très peur? Oh oui, dit le perroquet. Affreusement peur? Oh oui, dit le perroquet. Parfait, murmure le crocodile. Tu es guéri, c'est vrai, l'hoquet a eu si peur, mon hoquet est enfin parti. Ravi, il s'envole au-dessus des grands arbres en sifflotant le refrain des oiseaux malins. Pendant ce temps, que fait donc Gorillo? Il attend des clients. Il attend aussi le perroquet. Qui ne commence à revient pas, et il perd patience. C'est incroyable. Je ne croise jamais la moindre bestiole. À croire que les habitants de cette forêt ont peur de moi. C'est inimaginable. Moi qui ne ferai pas de mal à une mouche. Alors, Gorillo décide de partir. Découvrir le vaste monde. Crac. Il casse sa pancarte en 1000 morceaux. Il prend son sac à dos et y range ses affaires. Puis il s'éloigne sur le chemin en chantonnant. Sous la pluie, évidemment. Do ré mi fa sol la si do. Moi, je m'appelle Gorillo. Si vous avez un problème, si vous voulez qu'on vous aime, ne faites plus le numéro SOS 000. Je ne suis plus là, je m'en vais là-bas, moi, le gorille Gorillo. À l'abri sous leur parapluie. Les animaux de la forêt le regardent passer. Quel soulagement! Ouf! Le gorille le plus costaud s'en va. Ouf! Il ne chantera plus. La pluie s'arrêtera enfin de tomber. Le soleil séchera les arbres et les buissons. On entendra de nouveau des rires et des chansons, car plus personne ne tremblera. Gorillo s'en va. Gorillo s'en va. Bon débarras.